Si, ainda nos kier toca e tema di con e situacion di pandemia ta andando. Anto pa cu esey nos tin un sheet, no sa si por pone esey, di e data con e ta awor aki nan. E, e precies esey tele, nos tur por wak con nos ta, laga nos pone asina, spera cu e ta e di 5 wave y nos lo ta pasando door esaki y cu pa e siguiente siman of siguiente dianan cu ta bin nos dilanti awor aki nan, esaki lo sigui baha y cu nos por papia awor y cu nos a pasa door di 5 wave. Pa awor aki nan, nos ta ponele djis pa nos por wak kiko e cifranan aki ta bisa. E sheet number 2 cu mi tin awe ta di hospital. Aki na nos por wak e casonan di cada wave cu tawata tini. Dus e prome row ta di esey ta e parti di e prome golf cu tata tin, e blauw ta e di 2 golf, e berde ta di 3, e oranje geel ta di 4 y e cora scur cu nos tin awor cu burgundy, esey ta di 5 golf. Si nos wak e datanan, si nos compara e cifrasnan di e di 4 y di 5 golf, nos ta wak cu tawatin den di 4 golf, tawatin 374 opname, di locual 5, sorry, 52 persona a fayece, esey ta ongeveer 4% di esnan cu worden opgenomen a fayece na hospital. Y e den e di 5 golf bo ta wak cu di 179 persona cu worden opgenomen, 5 persona a fayece, esey ta 8.4%. Kiko nos ke bisa cu esey? Ta cu bo ta wak berdaderamente cu e casonan cu a worden opgenomen tawata menos, pero a la vez e casonan cu a fayece tawata menos. Si bo wak e mortaliteit data, dus esnan cu a fayece den e di 3 golf, dat is mas halto y lamentablemente, pero e di 4 golf ta poco halto ainda, pero locual nos tin te cu awor aki nan, ta cu e di 5 golf, probablemente mayoria di esnan cu worden opgenomen, tawata door di Omicron. No ta descarta algun di gevallen e tawata Delta tambe, pero a mayoria lo tawata a causa di Omicron. Anto, probablemente esey ta e motibo tambe cu menos hende a bin ta fayece. Mi kier remarca tambe cu cerca esnan riba 65 aña, e booster ta yuda mas cu hende cu a haya COVID pa evita cu e ta fayece. Esaki ta conforme estudionan haci na entre otro Merca. Pa esnan bou di 65 aña, e ta duna mesun proteccion, pero no pa esnan riba 65 aña. Pesey ta importante pa e grupo riba 60 aña haya nan booster shot mas lihe cu ta posibel.